Minum es bisa bikin batuk. Kok bisa? Faktanya, minum es tidak menyebabkan batuk kok sobat. Penyebab batuk saat minum es dikarenakan pembuatan es yang tidak higienis, sehingga tergandung partikel-partikel asing di dalam es tersebut, seperti virus, bakteri, dan debu. Share info ini ke teman-teman sobat ya. Kira-kira informasi kesehatan apa lagi nih yang sobat mau tahu? Tulis di kolom komentar ya.